Pemirsa, di tengah sulitnya perekonomian warga di masa pandemi virus corona ini, maka pemerintah pusat memberikan bantuan modal kerja untuk usaha mikro kecil wan menengah atau UMKM dalam bentuk dana hibah modal kerja sebesar 2,4 juta rupiah per pengusaha. Bantuan sosial dari pemerintah ini pun disosialisasikan dalam kegiatan reses ini. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Di tengah sulitnya perekonomian warga di masa pandemi virus corona ini, maka pemerintah pusat memberikan bantuan modal kerja untuk usaha mikro kecil wan menengah atau UMKM dalam bentuk dana hibah modal kerja sebesar 2,4 juta rupiah per pengusaha. Bantuan sosial dari pemerintah ini pun disosialisasikan dalam kegiatan reses ini. Anggota DPRD Banjarmasin Jainal Hakim wayah ditakuni Prima TV usai reses di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara, Jalan HKSN Banjarmasin nang menghadirkan warga Kelurahan Sungai Jingah baisukan Sabtu 31 Oktober 2020 menyambut baik dengan adanya bantuan sosial berupa dana hibah untuk UMKM ini karena sangat membantu pengusaha kecil di masa pandemi virus corona. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun berjanji akan menjembatani untuk membawa formulir pengisian data ini ke dinas terkait. Kemudian apa, maulah kacang gula lah, ya kan masing-masing bisi-bisi keahlian masing-masing. Dan apa namanya, nah, kita mendorong itu supaya ekonomi masyarakat ini juga kan bisa apa, bisa berjalan dengan kondisi COVID seperti ini. Pak, itu sifatnya pinjaman nggak, Pak? Ya. Pinjaman. Hibah, hibah, hibah. Oh. Lain pinjaman. Diberi sama sekali. Tetapi memang itu kan ada kriteria-kriteria tertentu dan apa namanya, ada verifikasi nantinya. Kada nang serta merta kayak itu aja. Jadi ketika usulan itu masuk, kena ada verifikasi dari dinas terkait. Dari dinas terkait. Jadi apakah memang ini betul ada usahanya? Nah, dari perbankan juga ada verifikasi. Jadi kada diberi kayak itu aja. Jadi memang dipastikan bahwa yang penerima bantuan itu memang memiliki usaha. Jainal Hakim menambahkan, dalam kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat nang ketiga di tahun 2020 ini ternyata permasalahan infrastruktur masih menjadi keluhan. Jainal Hakim pun menilai, secara keseluruhan infrastruktur di Banjarmasin ini masih banyak nang perlu pembenahan, terutama di kawasan pinggir sungai nang kaya titian wan jalan-jalan di dalam gang, sehingga menjadi atensi khusus supaya ke depannya dapat perhatian instansi terkait. Kawasan-kawasan pinggir sungai seperti titian, kemudian juga yang di jalan-jalan gang di dalam, ini tentunya menjadi atensi khusus kita ke depan bahwa infrastruktur di kawasan-kawasan masyarakat di pinggir sungai dan di dalam-dalam gang itu bisa lebih apa, menjadi perhatian dari pihak.